Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho nej cov phooj ywg sawv daws, thawm yuav tsaus ntuj 6 moos yuav tsaus ntuj no na. Uas zaum no kuv mus teb los ces kuv yuav tuav ib teg qaub rau peb noj na, nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv noj qaub thawm yuav tsaus ntuj 6 moos no na, seb kuv ua tau qab npaum li cas peb sawv daws noj na. Nyob zoo na cov phooj ywg na, hmo no mus ua teb los sab sab ces uas peb yuav tuav ib teg qaub peb noj na. Nej cov phooj ywg saib na, zaum no kuv yuav muab tej uas mim ceev ntawd na, mim ceev na, ho ntawm no ces yog kua txob na, kua txob liab ploog na, kua txob liab ploog no, ho ntawm no ces yog txuj lom qij ub no nyob hauv no na. Nej cov phooj ywg saib na, leej twg tsis tau noj qaub ces peb noj qaub na. Ces kuv yuav muab coj los xyaw teg qaub no peb noj na yom. Tam no ces yog maum kuab na, ces peb tias maum kuab qaub na, ces peb tuav maum kuab qaub noj na. Tau txhij txhaj tej ub tej no no rau na, rau hauv no. Tam no ces yog kua qaub na, ua no ces kuv do kua qaub na. Ces do kua qaub coj los xyaw peb noj na. Tsis tau qab them thiab na. Qab heev. Xyaw kua txob na, zaum no xyaw kua txob rau na. Xyaw tag nrho tshuav me xwb na, tshuav me no. Qhov no na, qhov no xyaw tag nrho rau na. Tag nrho na. Qhov no mim ceev na, ntsev mos na. Ua yus, yog xyaw tais qaub no rau na, tais no tais kua qaub na. Saib na, hmo no peb cov niam txiv tub sawv daws mas los noj tais qaub no na, xyaw kua txob ntau li cas thiab mas ntshe yuav qab heev na. Qab heev na, nej tsis tham lus kws na nej no, ces kuv ib leeg tham lus xwb ntshe qab heev. Ces kuv saj rau na. Kuv saib na, no na phooj ywg na. Qab tiag tiag, noj kua me. Ib txwm thiab. No na phooj ywg na, nej leej twg tsis tau noj qaub ces los peb noj qaub na, tsam no uas twb yog sij hawm yuav noj hmo lawm na. Ces tag no peb cov niam txiv tub nyuag sawv daws peb los noj na. Yog no mas kam npij npawj xwb, tus kum ntshav tsam tau tsawg no. Ua yus, kua txob ntsim tshaj lawm. No na cov phooj ywg na, nej leej twg tsis tau noj qaub ces los peb noj qaub no noj hmo na. Noj qaub na, tshav kub ces uas nqhis qaub ces peb los tuav qaub no na. Noj qaub na. Qab tiag, qab tiag ntsim thiab. Ntsim tiag, hau kua rau, hau kua na. Qhov me hau. Ntsim tiag na. Ntsim tshaj plaws na. Ua tsis tshua txaus noj thiab, mus nqa ib qho los ntxiv na. Ua yus. Nws tsis nws tau ntau. Do rau, do rau, txiv do rau. Ua yus. Xav zog me nyuam yuav haus dej. Ntsim tiag tiag no qab tej no. Qab tej no mas me nyuam li mus haus dej tas na. Wb ob niam txiv wb ntshai tsam tau tsawg ces wb tsis mus haus dej na, tsam los txog tas thiab. Koj pom qab. Ntau tshaj plaws. Tsis tham zam diav peb no. Tsis tham zam diav, zam diav tsam tau tsawg thiab peb tsis tham zam diav. Yog, yog, yog. Nqhis qaub ces noj no xwb thiab, txhob noj ntau ntau xwb no. Ntsim dhau tsam mob plab kab phob thiab ces peb noj me me no xwb na. Ntsim dhau na. Noj na cov phooj ywg na. Sab cas peb lub zos ces ntuj qhuav teb nkig ces Hmoob mus ua zog rau ces qab teb tag lawm ces tsis muaj neeg mus liaj mus teb na, tshuav peb cov tsawg tsawg peb mus liaj mus teb xwb ces ua tshav kub li ces ua tsis tau, tsis muaj neeg pauv zog ces ua peb tsawg tsawg yim ib niam txiv mus ua xwb ces ua sab kawg kiag na, siv zog kawg kiag li ces ua qhis qaub kawg li peb thiaj los tuav qaub no na. Tuav qaub no. Nej cov phooj ywg, nej cov phooj ywg uas sawv daws huv si na, nej sawv daws uas npaj siab saib hnub puav tom ntej no kuv mus thaij peb tej liaj tej teb, tej toj roob hauv pes na, tej toj roob hauv pes uas peb mus ua liaj ua teb, uas cov kwv tij zej zog sawv daws mus ua zog rau ces qab teb tag lawm ces tshuav peb tsawg tsawg li no xwb ces uas peb tsis muaj neeg pauv zog ces sab sab ces peb thiaj los tuav qaub li no noj ces hnub puav saum no kuv mam mus thaij peb tej liaj tej teb, tej kev mus liaj mus teb rau nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv saib nyob rau saum huab saum cua na. Ces uas tej liaj tej teb tej kev mus liaj mus teb tej los yeej tsis muaj neeg kho li na. Zaum no ces Hmoob yeej tso teb pov tseg zuj zus lawm ces Hmoob yeej tsis ua liaj ua teb lawm. Ces Hmoob mus nrhiav nyiaj nyob rau hauv nroog tag lawm xwb ces Hmoob tsis nrog peb khwv liaj khwv teb rau peb toj siab lawm ces uas tej kev mus liaj mus teb los yeej tsis muaj neeg kho li na. Ces dab dab tuag lawm xwb peb lam caij tsheb maum taus tsheb cav mus ua dog ua dig lawm xwb ces nej cov phooj ywg sawv daws, qhov no kuv soj qab saib nyob rau lwm zaj clip rau kuv yuav thaij rau nej sawv daws nrog kuv saib yav tom ntej no na. Ces kuv mam li mus thaij tej liaj tej teb rau nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv tau saib peb tej liaj tej teb peb tej kev mus liaj mus teb na. Noj qaub li no xwb peb mam sib ntsib dua na. Ces ua no ces yuav mus noj mov lawm thiab, nqhis qaub ces lawv noj qaub mus ntsis no xwb. Ces zaum no yuav mus noj mov lawm ces lawv twb mus zaum tag lawm ces kuv yuav lawv cov poj niam thiab me nyuam lawv qab mus. Kua txob ntsim tub kawg li na. Kua txob ntsim kawg puas yog ntawd? Hais nyob zoo rau lawv mas. Kua txob ntsim kawg na no mas. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, kua txob ntsim kuv kawg na, kuv txiv tuav qaub peb no ntsim kawg na. Ua yus, teb los xwb tsis tau da dej li na. Tej no los tseem av xwb na, mus khawb npawg los na hnub no los. Ua yus, me nyuam tsis kam hais lus rau nej ces uas kuv hais lus noj qab nyob zoo rau nej txhua tus na. Uas thaum koob no no nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum kuv tshooj YouTube no, nej txhua leej txhua tus npau suav zoo na.